Hello, Mising réngam noluk kolok kumríksudung, ngo Thaneswar Mili bí. Ngolu bí dung Dibrugarh Radio Center ko. Odokké so kalu toka, édík léngkan lagan ngo léngkanyé. Ara ngolu video nama patil lulangka. Studio, Dibrugarh Radio Center so pítak, odokké so ngolu arang dung, katil lutoka. Ara dok room kídísé, odokké télé mane studio ngoluk gíanané dé. Sé ngoluk odokké chair bí lagat. So guys, katil lutoka, jiman léngkan mane léngkanyé, ara ngolu patu. Oke, phone bomangma, édagomsin katil lutoka. Recording na durorok video ém lamoma, odokké supak mongap gela jo jirai sul durak koro permission lang gela jo video modung, odokké sémém katil lutoka, édík léngkan arang na léngkan na doyé. Ai. Taika recording, odokké supak gíyékubo, so katil lutoka, bulu pasa tatira so bulu gíyékubo, katil luyé. Adai kabo ngolu audition bingap tobo, supak ngolu gíyékubo, odokké so Segong abu. So baire dok dichung adu léngkan lu. Sé moror sé. Odokké arang ngolu ekdom recording ko arang ngolu mane video lanmoma. Émpila so bair sokramé léngkandung kubo, Sega boi. Aji Dibrugarh Radio Center. ভাগ্যত একদম ভগৱানৰ আশীৰ্বাদত দুই তিনিবাৰ হৈছে মোতকৈ। Odokké silo sin aikang. Ei sir, silo sin audition ekdom dhuniya holi. Odokké kapé hok gíla? Ha sir, sob gíla kapé? Kam sura. Aiyong kang. Silo airupé aikang baru program dé. Sir kaka, আজিলৈ কেইবাৰ হ'ল? পাঁচবাৰ হৈছে। পাঁচবাৰ? আজিলৈ পাঁচবাৰ হৈছে নে? পাঁচবাৰকৈ শিকাব। Gate. Supak duglin dakkubo ngolu, odokké Dibrugarh Radio Center bye bye. Aru supak audition binam saimna aru ngolu rende variety lugé, odokké